Özellikle eşlerin en sık şikayet ettiği bir konu var. Horlama, eşim horluyor, Evet. uyuyamıyorum. Horlamanın cerrahi bir tedavisi var mı veya her horlayan cerrahiyle tam şifa bulabilir mi? Şöyle söyleyeyim. Önce şöyle ilk cümleyle ilgili tatlı bir şey hatırlatayım. Hastanın şikayeti diye bir satırımız vardır ya bizim. Horlama hastanın eşinin şikayeti satırına yazılıyor. Çünkü genelde hanımefendiler beyefendileri doktora getiriyorlar. Hoş geldiniz, sorun nedir dediğimizde mikrofon yan tarafa kayıyor ve şimdi horlama ve horlamanın beraberinde getirdiği uyku bozuklukları kişinin rahat solunum yapmasına mani olan tüm mekanik engellerin ortaya çıkarabildiği bir şey. Yani elbette ki her horlama ameliyatta tedavi edilmez. Hiç ameliyatsız tedavi edilen horlama çok önemli bir dilimi oluşturuyor. Bir grup ise ameliyatsız tedavi edilemiyor. Burada yapılması gereken şey öncelikle havanın burun deliklerinden ya da ağız boşluğundan girdiği andan itibaren akciğere giden ana boruya, trakea dediğimiz ses tellerinin hemen altında yer alan ana boruya gidinceye kadar karşılaştığı engellerden her bir tanesi horlama sebebi olabilir. Burun eti büyüklüğünden deviyasyona, yumuşak damak sarkıklığından büyümüş küçük dile, büyümüş bademcikten büyük dil köküne kadar. Yahut bunların hiçbirisi yokken bile ağız tabanı kaslarının ve yutak etrafı kaslarının çok hipotonik oluşuyla, çok sarkık oluşuyla, aşırı hipotonik uyuyan insanlarda da gördüğümüz gibi anatomik engeller ve fonksiyonel engeller. Varsa bunları ortadan kaldırmak gerekiyor. İşte bu kısım ameliyat demek. Ama bunun dışında sadece kilo vermesini sağlayarak hastalarımızın, sadece biraz daha egzersize yatkınlık, çizgili kasların diriliğini artıran, spordaki ismiyle tonusunu artıran, antrenmanlılığını artıran egzersizlerle bile önüne geçtiğimiz oluyor açıkçası. Sadece duruş bozuklukları bile buna sebebiyet verebiliyor. Dolayısıyla iyi anlayıp, iyi çözüp nokta atışı çözmek lazım.